hotu, loron di'ak, loron solok, hamutuk fali ho ha'u Loren Pires. Durante minutu balu nia laran, ha'u sei maluk ita-boot sira, com certeza, iha programa Sista. Istória kona-ba artista, promove ita-nia artista. Yep. Sista Lover sira hotu, hakarak hatete nafatin ba Sista Lover sira katak roupa ne'ebé mak ha'u uza, nafatin uza husi wardrobe Lita Gallery. So thank you so much ba Lita Gallery. Espera ba oin kolabora nafatin ho programa Sista. Yep. Di'ak, ita ba informasaun dahuluk ninian, informasaun dahuluk ninian. Iha eventu ida ne'ebé mak kapás tebes, ne'ebé realiza husi DIT, Dili Institute of Technology, ne'ebé mak sira halo iha TP, Timor Plaza. Iha eventu refere, sira invite artista barak ne'ebé mak kanta iha sira-nia eventu refere, anima komunidade sira ne'ebé maka asiste sira-nia eventu ne'e rasik. No mós, iha eventu ne'e DIT, estudante sira husi DIT aprende matéria balu ne'ebé maka sira aprende iha sira-nia eskola, profesór sira hanorin sira oinsá lala'ok halo sai nu'udar event organizer ou EO, nune'e sira bá realiza eventu ne'e rasik iha TP. So, ha'u lakohi ko'alia barak liután kona-ba eventu ne'e rasik, di'ak liu ita bá haree hamutuk. Check it out! Hey, Sista Lover sira hotu, iha edisaun ida-ne'e ita ko'alia kona-ba juventude ne'ebé mak iha vontade boot hodi promove liután arte ne'ebé iha, liuhusi espozisaun ou feira. So, Sista Lover sira, ami hakarak fó sai ba ita-boot sira ne'ebé mak nafatin iha fuan hodi akompaña programa ida-ne'e. Iha Sista Lover sira, foin lalais estudante turizmu DIT, Dili Institute of Technology, realiza eventu espozisaun boot ida iha Timor Plaza, Dili. Empreendedorizmu iha turizmu, mai ho tema Foin-sa'e Liman Midar no Kakutak Kro'at. No objetivu husi espozisaun ne'e atu hasa'e foin-sa'e sira talentu liuhusi kriatividade no inovasaun. Sista Lover sira, talentu sai ona hanesan mehi no vontade ne'ebé boot hodi ema ida-idak hakarak hatudu sira-nia kapasidade no matenek liuhusi produtu hotu ne'ebé mak ema ida-idak iha. Ha'u nu'udar prezidente komisaun ba iha eventu ida-ne'e. No ami-nia preparasaun ba iha eventu ida-ne'e, primeiru, eventu ida-ne'e kria tanba ho lisaun entrepreneurship in tourism, ou ba ema dehan empreendedorizmu iha turizmu. No ami-nia preparasaun ba iha ida-ne'e, primeiru, ami hetan matéria husi dosente, i depois ami mós, bainhira ami rona informasaun ho dosente katak ami ida-idak presiza kria ami-nia produtu rasik. Eventu ida-ne'e, ne'e foin primeira vez mai ami, ami organiza foin primeira vez. No ami sente orgullu tebes tanba ami-nia angkatan no iha períodu ami-nian mak ami bele organiza ida-ne'e. Mós iha atividade ida-ne'e, ami mós konvida artista nasionál sira, sira be mai anima, atu nune'e bele dada ema barak hodi bele mai partisipa iha ami-nia eventu ida-ne'e. Prezidente Komisaun Organizadora informa katak espozisaun refere realiza foin primeira vez husi estudante Jestaun Turizmu no Viajen tinan 2018 nian, ne'ebé hetan lisaun iha turma ou semestre 8 ho matéria kona-ba empreendedorizmu iha turizmu. Espetativa ba espozisaun refere bele hatudu produtu ba ema hotu bele koñese no sosa produtu ne'ebé mak halo ho liman rasik ou kriatividade rasik, no mós konvida artista, banda mai anima hodi dada ema barak bele mai partisipa hamutuk iha feira ida-ne'e. Ha'u-nia moris sei fó hotu ba ó. espera katak alin sira tuirmai ne'e maka estudante no mós jestaun i turizmu, no sira ne'ebé mak iha ona semestre 8, bele koko fila fali ho atinje mehi sira-ne'e, no koko bele atinje realiza fali eventu ne'e iha tempu tuirmai. Hanesan foin-sa'e, ha'u hakarak enkoraja ha'u-nia belun sira ba malu foin-sa'e sira hotu, atu ita kontinua hatudu ita-nia kriatividade no inovativa sira, labele subar ita-nia talentu, labele subar ita-nia kriatividade. Saida mak ita hatene, ita hatudu. Tanba husi ita-nia kriatividade no ita-nia talentu, bele suporta ita hodi ba susesu. Tanba laiha buat ida mak fasil, laiha buat ida mak bele ajuda ita se wainhira laiha ita-nia talentu. Ne'e duni, ha'u sente, hanesan foin-sa'e sira ita labele subar ita-nia talentu. Kontinua servisu maka'as, aprende, no aplika saida mak ita aprende. Sista, istória kona-ba artista, promove ita-nia artista. Mensajen husi Domingas, hanesan komisaun organizadora, hakarak enkoraja nafatin malu juventude no belun sira atu kontinua hatudu katak kriatividade no inovativu ho talentu ne'ebé iha, labele subar tanba talentu mak suporta ita ba susesu, no servisu maka'as, no mós aplika saida mak ita aprende. Sista, eventu espozisaun ne'e realiza mós kompetisaun entre estudante turma 8 ou semestre 8 ba produtu ne'ebé mak mesak kriativu no iha vensedór ba produtu ne'e. Ho naran Geraldo ne'ebé hakarak hafahe sentimentu kontente tebes bele sai primeiru lugár, tanba bele sai ona inspirasaun ba joven sira seluk ne'ebé oras ne'e la iha hanoin inovativu, tanba halo produtu ne'e resiklajen fali hanesan sasán soe iha fo'er. Mensajen ne'ebé hakarak motiva malu joven sira mak kolleita sasán soe iha lixu fo'er halo sai furak ho kriatividade oioin hodi atrai fali kolega sira seluk nia matan. Di'ak, prontu, ohin iha eventu ida-ne'e, husi ha'u rasik la espera katak atu sai primeiru lugár ba iha eventu ida-ne'e, husi inspirasaun husi be ami-nia produtu be kriativu sira-ne'e, ho hanoin ne'ebé mak inovativu. Entaun, husi evaluadór ekipa sira haree mai ha'u-nia produtu rasik maka sai hanesan vensedór. I ba ha'u pesoál, ha'u sente kontente, tanba bele lori ona no inspira ona joven sira seluk ne'ebé maka oras ne'e daudaun sai hanesan joven maibé sira la hanoin buat ne'ebé maka inovativu. Tanba liuhusi kriatividade ne'ebé maka ami aprezenta no hatudu iha feira ida-ne'e maka ohin kalan ida-ne'e ha'u sai hanesan primeiru lugár no vensedór ida-ne'e, ha'u sente kontente. Produtu sira-ne'e, ha'u-nia produtu ne'e husi paralon ne'ebé mak aat, no ha'u foti husi sampah-sampah sira-ne'e, recycle sira-ne'e, momentu ha'u sei vida estudante hela, sei universidade. Jadi, ha'u-nia jam extra sira-ne'e, antes ha'u sai husi kampus, ha'u tenke ser la'o hale'u iha dalan sira-ne'e, ezemplu hanesan paralon aat ne'ebé mak soe iha dalan, jadi ha'u foti fali paralon ne'e, ho hanoin ida katak oinsá mak ha'u bele kria fali paralon aat, ka paralon iha be sampah sira-ne'e, oinsá atu halo furak fali, oinsá atu dada ema, atrai ema nia matan hodi haree ba iha paralon aat ne'e rasik. Husi inisiativu, ha'u inspira uitoan husi YouTube, ha'u inspira uitoan husi YouTube no hanoin mós husi ha'u rasik atu kria ha'u-nia be produtu ne'e rasik. Sin, di'ak, ha'u-nia motivasaun ba ha'u-nia joven maluk sira mak ne'e karik haree ba sampah sira, kolleita didi'ak ba, karik haree ba sampah ne'ebé ita hanoin iha ita-nia kakutak atu sai fali ba sampah ne'ebé ita hanoin atu halo kriativu fali ba iha sasán sira mak fo'er ona atau lixu ona, lalika soe estraga de'it, maibé ita foti fila fali, oinsá ita hafurak fali nia, hodi atrai fali ita-nia kolega sira seluk ka ema seluk nia matan. Ofélia hanesan dosente no mós artista sente kontente no bele anima ema hotu. No Ofélia fahe liután kona-ba diferente feira hotu ne'ebé realiza. Maibé ida-ne'e úniku tebes, tanba mesak estudante mak realiza eventu ida-ne'e. Ezatamente, ha'u kontente tebetebes tanba haree hanesan dosente mós iha Dili Institute of Technology, haree ha'u-nia estudante iha departamentu turizmu nian, sira halo sira-nia, buat ne'e bolu empreendedorizmu, entrepreneurship, sira fa'an sira-nia produtu, entaun sira halo eventu ida-ne'e la'ós fasil. Tanba sira tenke prepara sira-nia produtu, sira tenke halo oinsá konsertu no rame. Entaun ida-ne'e sira, ha'u yakin katak prosesu nia laran ne'e iha fallansu barak. Maibé, agora ohin kalan ita haree buat hotu la'o di'ak, ida-ne'e mak ha'u kontente tebetebes. Ida-ne'e mós ha'u anima, ha'u mai anima tanba hanesan mós nome de DIT nian. No mós ita hatene katak ha'u mós kantora, maibé ha'u lakohi be taka tempu ba ha'u-nia estudante sira, ha'u mós hakarak anima iha fatin ida-ne'e. No hanesan mós konsertu, iha ne'e sira rasik mak anima sira-nian. Entaun sira buka ema ne'ebé sponsor, ba ne'ebé diferente tebes. Sira rasik mak esforsu sira-nian, sira buka sponsor, sira buka orsamentu ne'ebé mak atu halo eventu ne'e rame. Ne'ebé ba ha'u, ha'u salut permato estudante sira tanba ida-ne'e la fasil ba atu halo organiza buat eventu, ida-ne'e la fasil. Ne'ebé ha'u salut permato. Mensajen dala ida tan hanesan ohin motivasaun mós hanesan labele para iha ida-ne'e. Mensajen ha'u-nia estudante sira hotu, liuliu ba universidade sira hotu, empreendedorizmu, entrepreneurship ne'e matéria ne'ebé importante. Tanba ita labele fokus iha matéria ne'ebé maka teoria ne'ebé mak iha universidade iha fó, ita mós tenke hatudu saida mak kriativu no saida mak ita iha husi departamentu ou buat ne'ebé mak ita hili ona. Área saida de'it, fakuldade ou departamentu saida de'it, empreendedorizmu ou entrepreneurship ne'e importante tebes. Ne'ebé, ha'u-nia mensajen ba estudante sira, labele para iha teoria de'it, prátika, maibé tenke hatudu saida mak imi iha, liuhusi kriativu ne'ebé mak imi iha. Sista, istória kona-ba artista, promove ita-nia artista. I banda Laletok mós sente orgullu bainhira partisipa iha eventu ida-ne'e. No sira mós anima ema hotu ho múzika rua. Ha'u reprezentante ha'u-nia grupu Laletek tomak, iha ne'e ami sente orgullu tebes, no sente kontente tebes, tanba bele hola parte iha feira ida-ne'e. No mós, ami la haluha atu agradese wa'in ba komisaun ne'ebé maka prepara ona feira ida-ne'e, la'o di'ak tebes no ami sente katak feira ida-ne'e ne'e anima tebes joven sira, liuliu hanesan idade hanesan ami. Iha feira ida-ne'e, ami lori múzika rua, ami lori múzika rua, múzika primeiru nian ne'e, ami mix hamutuk múzika servisu, hamutuk ho múzika ba ne'ebé nonook. Depois, múzika segundu maka ami kanta múzika Hatudu Domin. Ami-nia preparasaun ba eventu ida-ne'e kleur kuaze semana ida. Tanba iha ne'e ami nu'udar estudante hotu, tanba ne'e ami fahe tempu ba treinu, ami fahe tempu ba treinu iha loraik-loraik, ne'ebé ami prepara antes semana ida. Ami agradese tanba komisaun bele konvida ona ami mai iha ne'e. I ami espera relasaun ida-ne'e la kotu, loron seluk ami mós bele mai anima nafatin iha sira-nia feira. Tanba feira ida-ne'e atu promove mós produtu lokál i ami mós kontente tanba bele mai kontribui, hodi nune'e ita bele promove hotu ita-nia produtu lokál sira. Sin, liuliu ba kolega joven sira, nafatin promove imi-nia talentu ne'ebé imi iha, halo buat ne'ebé imi haksolok. Tanba se imi hakarak halo buat ne'ebé imi haksolok, liuliu hanesan múzika karik, imi hakarak promove ida-ne'e, ida-ne'e furak, hanesan eventu ohin loron atu promove ita-nia produtu, la signifika ita tenke mai pidato, ko'alia fali, maibé mós bele liuhusi múzika, bele liuhusi instrumentu barak-barak, i liuhusi múzika mós parte ida oinsá ita atu promove ita-nia produtu. Nune'e imi-nia talentu labele rai de'it, uza imi-nia talentu hodi mai ita hamutuk promove nafatin ita-nia produtu oin. Hatudu ona ó-nia domin mai ha'u, lalika dook an husi ha'u. Mai ona ba ha'u maluk netik ha'u, ha'u-nia domin sei la hotu ba ó. Sista, istória kona-ba artista. Promove ita-nia artista. Servisu ba. sai an tan, tenke tama oras, sai mós tuir oras. Yep, ida-ne'e, Sisa Lovers sira hotu, ida-ne'e mak informasaun kona-ba eventu DEAT nian, ita-boot sira asiste ona katak iha eventu ne'e hanesan mós feira ida, ne'ebé maka komunidade barak tebes maka envolve iha ne'ebá, ba nonton sira-nia eventu ne'e rasik, feira ne'e rasik, no mós DEAT, Dili Institute of Technology, estudante sira kriativu tebes, ho sira-nia kriatividade, sira uza lixu, sira uza lixu ne'e hanesan plástiku, sira uza ida-ne'e hanesan kriativu ida ka sira halo hanesan buat ne'ebé maka kapás hodi fa'an fila fali iha feira ne'e rasik. So, kriatividade ida-ne'e, espera katak Sista Lover bele fanu Sista Lover sira, motiva Sista Lover sira, inspira nafatin Sista Lover sira katak lixu sira ne'ebé maka ita-boot sira soe, ka hanesan plástiku sira-ne'e, ida-ne'e sei bele sai produtu ida ne'ebé maka ita bele halo, ita bele utiliza hodi fa'an fila fali ba komunidade sira ka populasaun iha ita-nia rai doben Timor-Leste. Ya, oke, Sista Lover sira hotu, ita-boot sira asiste ona kona-ba eventu ne'ebé mak organiza husi DEAT, no mós iha ona artista internasionál sira ne'ebé mak mesak iha talentu ne'ebé mak kapás tebes iha mundu múzika ninian. So, ida-ne'e mak epizódiu ohin loron ninian, ita hasoru malu fali epizódiu tuirmai, maibé antes atu closing, ha'u la haluha atu agradese nafatin ba Mana Lita Gallery, obrigada barak ba roupa ne'ebé mak ha'u uza ohin loron ninian, sente kapás tebes, obrigada barak. Espera ba oin kolabora nafatin ho programa Sista. Di'ak, ikus liu, hakarak hatete mós ba timoroan tomak katak keta haluha nafatin uza máskara, fase liman ba beik, tanba ita haree katak iha mundu seidauk, moras COVID ne'e seidauk lakon husi mundu ne'e, tanba ne'e tetap jaga-jaga nafatin iha ijiene nia laran, fase liman nafatin, iha distánsia sosiál, uza nafatin máskara. So, yep. Di'ak, Sista Lover sira hotu nafatin asiste programa Sista iha loron domingu tuku 6 lorokraik. Bye. Adeus. Mundu múzika sai ona hanesan espellu ida ne'ebé promove ema barak no hamorin nasaun nia naran. So Sista, artista nasionál barak mak halo mudansa ba sira-nia karreira hodi kompete iha mundu internasionál. I Sista Lover sira hotu nafatin fó hanoin ba ita-boot sira nafatin kumpre regras, uza máskara, fase liman ba beik, no nafatin konsumu hahán ne'ebé mak iha vitamina barak. I adeus. BMP gagal. Gagal operasi, pasien meninggal. Direktur yang datang. Dengerin. Siap berikan hormat ya buat direktur. Apa kabar, Selamat pagi, Dok. Koma. Masalah ini serius sekali. Iya, saya di sini. Saya di sini. Tolong selamatkan saya. Bagaimana, Pak? Oh iya, iya. Aku tarik tanganmu ya. Mari bantu menekan. Cepat, jangan linglung gitu. Tekan sini. Tubuh manusia juga punya organ-organ ya? Jojo, cepat bantuin. Mana Direktur Chang? Wang Bo. Mereka sedang operasi. Mana Oyang? Dia juga. Siap di UGD. Kamu? Cepat, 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 cepat. Antar aku ke UGD. Ayo, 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 bawa masuk.